Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq aqjeq jeq-anr dur ta laer aer-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardov deuq-or, aqpiq aqbawr deuq yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu nuisar bi of-eu guiqlanq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr caw tae luf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav javluf-ur. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, yawdaef mae de. Mirkhanq-euq dawqkawq dawqdaq lof-aer maqdur-a. Mirkhanq-euq dawqkawq hawr-eu dawqdaq, nawq-euq nuima-anr bi sarlar duq maqjav-a. Miqyaer-euq dawq hawr-eu Miqyaer-euq dawqkawq-aq, yawdaef mirnae nawr narhaq geuf nya nar, nawq-euq zir nuisar of-eu jeq maqcaevler-eu uqtaf, shiqshaq jir paw maqaer, saflar paw maqaer, bawle yale-eu guiqlanq yawdzanr-euq dawqpaeq duqpur pyeuf mae. Teumirnae, iqnan-aq, Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr dur ta laer aer-eu garkawv dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, ghawqmya jeq pyeufnya mae. Nymq-mr ngar 10 jeq aernaeq ma. Heu 10 jeq yawmuiq-aer noeqtaq-awq de. Tiq, ircuf, nyiq, cirkhmq, smr, dzaqdzaq dawrdawr, oeq, aqcoer, ngaq, micaer, kof, pyawq haw, siq, diqpuq, yaef, miqdzaq, ghoeq, nuima zifduq, 10, maeqyaq. Miqyaer-euq dawq heu 10 jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq dawq ircuf pyeuf-eu garkawv mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 26, 27-anr hawsher. Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur-anr aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Ircuf nae tsiqshawr-eu khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer, aerkhar maqya-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr iqbax taqkhar maqya-eu arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, cirkhmq-anr dur-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 105-anr hawsher. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-anr byanaeq-eu cirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr bya-eu yawshaef pyeuf-eu mae. Nawr maeq-eu tsov-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr narkhaq geuf-eu gharduq, ngar sarjax zifdan ni jaq-eu ma. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, aqjeq-anr dur-eu nga laer aernar, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Jaq-eu jeq baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, aqjeq-anr dur ta. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 2-anr hawsher. Zaqnanq aqcoer maeq-eu lof-aer, aqmyanluf marjawv ni ghae-eu saflar aqcoer maeq-awq. Aqcoer khoerdawr-eu baqdanae, nawmaf saflar paw huiqlar manrlar-awr, kakhof-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-aq, aqcoer-anr dur mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, micaer-anr dur mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 17-anr hawsher. Kakhof-eu jeq pyeuf-eu smr uqkhov khov-awr, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-eu micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr tuvtaeq taq-awq. Miqyaer cawba lafni guiqlanq shar-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf-anr mr ghae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeur beur-aer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv yaftaq-eu jeq-anr aqcawq siqnya larni, khaqduq ni dawq ngaeq nya-eu gharduq aqmyanluf khawf guiqlanq shar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawq-aq, yawdaef daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu uqtaf, miqsheuq nyiq paw pavluf taf-euq micaer navmaqtser tafdui dui-eu mirnae, nuima khawr-eu saflar tmrler gar keuvni maqaer, joeqtsuif yoeqlaf tmrler gar keuvni maqaer, ceufpav dov-aer nya-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr cawduq nya-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi daeqkaq yaftaq nya-eu tiqjeq maqjav-a. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, aqyawf-euq myavnuiv maeqshi byacaevni pandzae taq-eu gar dur mae. Aqdui nae kharmr kharshar taq-euq yawqjeq navluf, aqyawf maeqshi tiqnan-aq, aqdui yajawr maeqnaeq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kov jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, aqjeq-anr dur-eu nga laer aernar, pyawq haw-anr dur-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 22, 25 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-eu lafkhoer, aqyawf nae nawmaf-euq nuima lafkhoer kataq-euq aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Aqyawf-euq dawq-anr naqbawr taef-aer gaq-awr, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqbi pyeuf. Narhaq geuf-eu tsawrhaq bipyeuf-awq. Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-eu lof-aer, maqmr maqshar-eu tsawrhaq, pyawq haw lafkhoer yawqha-euq myavpyawq-anr yawqha haw-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Aqyawf yawmuiq paq-aer khawduq ghaq-awr dov-ir ngae, yawqha-euq pyawqnaq arghaer-anr tiqpov taef-aer ngaershaw-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr bibuq bi law-ir-eu byan duidui-eu zanrdawq khofdawq-anr khawduq-awr kharya gaq-eu jeq maqngaer byovni, yawmuiq paq-aer caw tae-awr mr ghae shar ghae-eu tsawrhaq ngaer-eu tsawrhaq maqngeur-a. Teumirnae, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq taef-a. Siqjeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, aqjeq-anr dur-eu ta, diqpuq-anr dur-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, khaqlo-anr daepav nya daemeur nya-eu diqpuq puqma-anr dur-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 23, yawnyir 24-anr hawsher, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq dawq-aq, miqdzaq-anr dur-awr, khaqlo-anr daemeur nya-eu diqpuq puqma-anr dur-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq Miqyaer-euq dawq-aq, aqjeq-anr dur ta, miqdzaq-anr dur-eu mae. Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 14-anr hawsher, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer Yeqlaqmir-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yeqlaqmir-or, tsawrhaq heudeuq khoerlof-aer aer-eu baqdanae nawq-euq khaqmae lafkhoer anr-eu ngaq-euq dawqdeuq miqdzaq dofgar bi durler ma. Tsawrhaq khoerdeuq miqdzaq miqkawq lof-aer miqdzaq nae bipuiv jir taef-a. Ngaq-euq dawqdeuq miqdzaq lof-aer bi dur ma laer Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu mae. Ghoe jeq tiqjeq, Miqyaer dawq-aq, nuima yif duq mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq-eu jeq-anr maqpov maqpar lar-eu zifdan ni ghae-eu Miqyaer mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali-aq, mirnan iqnan khawr-eu mqmaq maqbyav yarzir tiqkawv mae. Tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Nuima zifdan ni mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, nuima yif duq pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 97 khawr-eu 100 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr arnavni gaq-eu nga. Ngar nan ga-aer nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr sharnoeq luf-eu ma. Ngaq naeq-aer nawq-euq zanrdawq khofdawq aqmyanluf jawr-awr, ngaq-anr muir-eu deuq navmaqtser tsawrganr bi anr laf-euq mae. Ngar nawr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq-anr sharsawr geuf-eu mirnae, ngaq-anr maeqlaf tsovlaf-eu deuq navmaqtser ngar noeqshiq noeqmawr nya-eu ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu mirnae, ngar-aq, tsawrmawq deuq navmaqtser yaqsiq nuiganr byan-eu ma. Ngar nawq-euq dawq-anr narhaq geuf mawf-eu mirnae, yawhaiq jeq-anr gar dzaw dzaw-eu ma. Ngaq-anr nawq-euq ghawrmawr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mirnae, ngar-aq, nawq nae maeq-eu dawq-anr maqbyaer jae-aer, nawq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr arnavni coer-eu nga. Byaq byaq uir navmaqtser coer-eu mae. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer nae yaqsiq nuiganr ya-eu mirnae, ngar maqmuiq-eu jeq-anr byae-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-aq, nuima yif duq pyeuf mae. tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mirnae, aqdui nuima zifduq pyeuf mae. Miqyaer-anr maqngeur nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr-iq, yawsanr tiq sanr-iq, nuima maqtaq nya-a. Nuima maqzif nya-a. Tsawrhaqzaq maqaer, yawsanr deuq maqaer, dawqtawvluf aqdui-anr lavcawv lar-eu taefmae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer aqdui ghoenya nuima zif nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, mirnan iqnan mqmaq maqbyav zarzir keuvni zif-eu jeq maqpar-eu Miqyaer pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tserjeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, maeqyaq pyeuf-eu mae. Aqdui-anr geur-eu lof-aer, yawlaeq-anr nyaeflaf-awr, yanrdawq khofdawq tserdawq-anr maqsiq nya gar maeqlaf-awr ghaq bif-eu maeqyaq pyeuf mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 1-anr nae 17-anr hawsher. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-eu, Ngar-aq, nawmaf Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-awr, aqcawq-euq zaqkhav geufluf gar sheuqdov naeq-eu nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Teumirnae nawmaf yanr-awq. Ngaq-euq maeqshi nawmaf Miqyaer nuighaq maqya bijawr-a. Nawr mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, mirtsaq dawqdan ircuf lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq-anr haw-awr, Miqyaer heugar dur mae laer aer-awr, nawmaf yawqha gharduq tanqpanq aqma mawrkawr taq taev maqya taev-a. Nawmaf tanqpanq aqma mawrkawr maeqshi maqya awv byav-a. Uqduq maqya tanq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, myavnav-eu Miqyaer tiq ghaq pyeuf-eu ma. Ngar-aq, ngaq-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr ngar khaeqnaeq ma. Aqyawfmaf-euq zaqzir oeqzir-anr keuvni ngar khaeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, aqdui-anr khawf maeqnaeq laf-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer aer-eu, aqyawf-anr byae-eu tsawrhaq khoerghaq-anr taef-aer maqngeurni, khoerghaq-anr nae jeuqle ovle-euq zaqdeuq uvdeuq-eu zir-anr keuvni khaeqnaeq ma laer aertaq-eu gar yamawr-euq ma. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr gaq-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-awr, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-eu maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq-anr, khoerghaq-euq zir-anr taef-aer maqngeurni, aqyawf-anr nae jeuqle ovle-euq zaqdeuq uvdeuq-eu zir-anr, arher armuir zir-anr keuvni, ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngar bimawr ma. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr nawr yaeqbawq saerlu-aer maqya kur nir gha-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer kur nir gha-eu tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq ma. Jawrnan ngae nan-aq, muiq-eu shawr-eu arnan pyeuf-eu nawr noeqtaq-awr yalan yadawr mae. Nawmaf gar mrdzaq-eu gharduq arnan 6 nan jav mae. Aerkhawf, 7 nan 1 nan nar, ngaq-anr damqnaeq taq-euq ghaqnaq naq-eu arnan pyeuf mae. Arnan khoernan lafkhoer, nawr maqaer, nawq-euq zaqdeuq maqaer, nawq nae cu taq-euq zaqkhav deuq maqaer, nawq-euq jeqzaq deuq maqaer, nawq-euq mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu boermiq siqhaq deuq maqaer, tiq ghaq-iq gar maqya mr-a. Aryamq 6 nan lafkhoer, mirtsaq maqaer, mq maqaer, iqmalavshav maqaer, heudeuq dawqtawvluf lafkhoer, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf maqaer, ngaq nae bae-euq ma. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, jawrnan pyeuf-eu arnan khoernan-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, muiq-eu shawr-eu arnan bipyeuf lar-eu ma. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr bif-eu mirtsaq khoertav nawr jawr ngae, nawr zir baw zir yani nawq-euq aqda aqma-anr nawr yawzeu yabaw mae. Nawr aqcawq-anr maqya saef-a. Nawr aqcawq-euq miqzaq-anr maqya banq maqya muv-a. Nawr aqcawq-euq myawq-anr maqya khoeq-a. Nawr aqcawq-euq gharduq maqtsaq maqdawr-eu sarkir maqya kamq-a. Nawr aqcawq-euq nymr-anr maerjuir maqya juir-a. Aqcawq-euq miqzaq-anr maqaer, khaqdzerzaq-anr maqaer, mawrner deuq-anr maqaer, manqtanqlav deuq-anr maqaer, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maqaer, maerjuir maqya juir-a. Heudeuq-aq, dawqtawvluf Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr aernaeq taq-euq zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr narhaq geuf-awr caw tae nar, arher armuir zir-anr keuvni aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq-aer dzawgeuf hawsher. Aqda aqma aerdawq narhaq-eu zaq ghaq-anr nar gaq-eu mae. Teugar dur mae. Aqdui khawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer dawq-anr narhaq geuf-awr, zanrdawq khofdawq-eu maeqnan yawmuiq-aer caw tae-eu tsawrhaq yawqha-euq zir-anr taef-aer maqngeurni, zaq oeq-eu zir, arher armuir zir-anr keuvni Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Aerkhawf, aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq zir-anr Miqyaer khaeqnaeq-eu taef-aer maqlof ni, zaqdeuq uvdeuq-eu zir-anr keuvni yadaq mae laer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 16, 17-anr hawsher, Jarlif dawqkawq dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-euq lafkhoer bofdov taq-eu jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, iqbax-anr toeqmaeq naeq-eu gharduq, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq, yawtsaq yawdawr dawr-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, gardanr coeqdui dui-eu mae. Khoer baqdanae Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq, byan duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr jawr bymr taq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 hawr-eu 3, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq maeqbawq mr gar maqnarhaq-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcaw tae-a. Miqyaer-anr maqyeu-eu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-a. Yawtsaq yawdawr deuq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqcaevler ni zanrdawq khofdawq dzawgeuf-awr, lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lov-awr, arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr tiqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya khoertav ya kale-eu aqmyan nawq, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu aqmyan nawq, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof laf le-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.